Чашкою кофе и прямого эфира просыпаются мысли о спасении мира. Блиц FM. Разбуди вдохновение. Калыкым марий шыже вуча. Тыгай лӱман сымыктыш фестиваль вашке шке пашажым тӱҥалеш. Тенийсе фестиваль оҥай да ойыртемалтше лияш сӧра. Тӱвыра идалыкыште марий шыже мо дене куандара? Тидым мемнан корреспондентна пален налын. Hortus Musicus моткоч палыме да пагалыме эстон камерный ансамбль. Тудо 1332 ийыште шочын. Вуйлатыше Андрес Мустонен. Тиде ансамбль шке тӱрлӧ сынан Европысе муро дене 40 ий утла калыкым куандарен шога. Тиде жапыште ансамбль Европысе музык историйым чыла шымлен лектын. Григориан хорал гыч тӱҥалын, барокко эпохысо кумдан палыме композитор марте. Hortus Musicus ансамбль тошто мурым шоктымыж дене пагалымашым сулен налын. Тудын концертше тӱрлӧ вере эртен. Гана Hortus Musicus ансамбль Марий Элышке толеш да шке и средневековье в Ренессанс концерт программе дене калыкым куандараш тӱҥалеш. Марий шыже, Марийская осень фестивальым эртарена тений. Но тенийже ойыртемже, икымше ойыртемже тыгай, что тиде кумдаракын изиш эртаралтеш. Hortus Musicus камер ансамбль, кудо шокта средневековый музыкым, тиде моткоч кӱкшын аклыме Европысе ансамбль, кудо мый шонымаште, ну, Марий Эллан моткоч оҥай лийшаш. Тыгай музыка мемнан деке эше кондымо огыл. Палемдыман, тенийсе марий шыже сымыктыш фестивальын эше вес ойыртемже. Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбльын 75 ияш лӱмгече концертше. Тачысе кечын ансамбльыш 70 утла еҥ коштеш. Ты коллективым Марий Элыште гына огыл, вес эллаштат палат. Мутлан, Бельгийыште, Голландийыште, Францийыште. А шукерте огыл кугыжаныш куштышо ансамбль Испанийыште шке мастарлыкшым ончыктен. Ноябрьыште Пошкырт кундемыш каят. Тыгак палемдыман, тений Искандаров лӱмеш марий кугыжаныш капелла у программу ямдыла. Тиде концертлан Нижний Новгород гыч камерный хорын дирижержым Иван Стольниковым ӱжыныт. Тудо полшаш тӱҥалеш. Тыгак Москва гыч толшо руш кӱслезе да мемнан семмастар-влак пырля руш да марий мурым шокташ тӱҥалыт. Эше ик оҥай проект тиде, ме тудым лӱмдена русский формат. Тиде, ну, адакшым манаш лиеш, икымше гана вот туге кумдан руш эстрада мурызо-влак ик сценышке погынат. Тиде идея шочын Чолга шӱдыр фестиваль гычын. Чолга шӱдырышкӧ ондак погымо ыле и марий, и руш мурызо-влакым, но ӱмаште ме марий-влакым гына ӱжынна, а руш эстрада мурызо-влаклан тиде вот оҥайын чучо посна погынаш, и мый шонем, тиде публикылан моткоч оҥай лиеш. Моткоч оҥай фестиваль, мый шонем, мылам манаш гын, мемнан тыште чылт у икмыняр проект, мутлан тиде ме, ну, икымше, может, каласыман, очыни, тиде мемнан уна-влак лийыт. Яков Эшпай лӱмеш марий кугыжаныш филармоний марий шыже сымыктыш фестивальым кажне ийын эртара. Каласыман, ий еда тудо шке программыж дене ойыртемалтеш. Тений моткоч кумда да поян программым ямдылат. Тудо 2 октябрьыште эстон пианистын Танель Юаметсын фортепиано концертше дене Палантай лӱмеш тӱвыра да сымыктыш колледжыште почылтеш. А мучашлалтеш декабрьыште Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбльын да кугыжаныш капеллын концертышт дене. Сымыктыш фестиваль жапыште концерт-влак тӱрлӧ вере лийыт. Тыгак районлашкат лектын коштыт. Мутлан, Марий кундем оркестр «Рус раздольная» концертше Марий Элыште 7 вере эртаралтеш. Тиде лӱмын мемнан тыгай шонымаш, искусствым Йошкар-Олаште гына огыл ончыктен шогаш да калыкым тышке конден ончыкташ, но районлаштат илыше калыкын йӧнжӧ лийже искусство ден лишылрак палыме лиеш. Золотая осень на Пульс радио.